Элксандар Хьажас аьлла олий, баккхийчара дуьйцура, Дела реза хуьлда цунна. ГӀиллакх доцуш волу Ӏелам стаг вац, элира цо. И хьанах тера ву хьуна аьлча, дуьрс доцуш йолу говр яц, цу тӀехиъна волу бели вуй, цунах тера ву, элира цо. И говр цунна управлять лур ма яц. Яций? ХӀунда аьлча дуьрс дац цуьнгахь. Хьажас муха боху, дакъа летайо цунна. ГӀиллакх доцуш волу Ӏелам стаг хьанах тера ву хьуна аьлча, дуьрс доцуш йолу говр юй, цу тӀехиъна волу бели вуй, цунах тера ву. Нагахь санна хьо гӀиллакх долуш вацахь, наха ахь дуьсург хьалосур дац хьуна боху маьӀна ду цуьнан. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما بعثت», ша Дала ваийтина боху цо. ХӀун дан? «لأتمم مكارم الأخلاق». Сийлахь долу гӀиллакхаш дац, уьш кхочушдан ваийтина ша. Аллаху акбар. Дала Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кху дуьнен чу ваийтина, сийлахь долу гӀиллакхаш дуй, уьш кхочушдан, уьш нахана юкъахь даржадан, уьш нахана дӀахьеха. Ойла е, мел чӀогӀа боккха болх бу гӀиллакхийн болх. Кхечу хьадисехь аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀиллакх долу къонах вац, لا يدرك, аьлла-кх цо. И цуьнгахь долу хаза гӀиллакх бахьана долуш, хӀора дийнахь марха кхобуш волу стаг вац, цуьнан ял хир ю цуьнан, хӀора буьйсанна дӀа а ца вуьйш, ламазаш деш волу стаг вац, цунна йолу ял хир ю цуьнан боху. ХӀун бахьана долуш? بحسن خلقه, шен хаза гӀиллакх бахьана долуш. Ойла е, ма чӀогӀа ма ю. И гӀиллакх дӀадаьлча, адамах адам ца хуьлу. ГӀиллакх хьоьгара дӀадаьллий, адам дуй, цунах адам хир дац кхунна никогда в жизни. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла? «إنما بعثت», ша ваийтина аьлла-кх цо. ХӀун дан ваийтина, я РасулаллахӀ? Хьо хӀун дан ваийтина, я РасулаллахӀ, аьлча, «لأتمم مكارم الأخلاق», уггар сийлахь долу гӀиллакхаш дац, уьш нахана юкъе даржадан, уьш кхочушдан, уьш нахана дӀахьеха ваийтина ша аьлла. Ма онда болх бу. Цундела аьлла Хьажас, дакъа летайо цунна. ГӀиллакх доцуш волу Ӏелам стаг хьанах тера ву хьуна аьлча, дуьрс доцуш йолу говрана тӀехиъна волу бели вуй, цунах тера ву аьлла-кх. Дала лардойла вай гӀиллакх ца хиларх. Дала вай гӀиллакхаш хаза дойла.